Тыхджын уарынты фӕстӕ фарон нӕ республикӕ донласт фӕцис. Ивылд дӕттӕ сӕ фӕстӕ цы хабӕрттӕ ныууагътой, уыдон аиуварс кӕнынӕн республикӕйы хицауад пълан скодта. Сӕрмагондӕй хауы, сӕ хӕдзӕрттӕ доны былгӕрон кӕмӕн сты, уыцы адӕммӕ. Хъӕдгӕроны цӕрджытӕ дӕр кӕд тасхуызӕй нал кӕсиккой, сӕ цурты цы къаннӕг цӕугӕдон хӕлхӕл кӕны, уымӕ. Райдыдтой дзы былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ. Брытъиаты Феликс дӕр цӕугӕдоны фӕрстыл йӕ цӕст ахаста. Хӕхты цъититӕ тайын куы райдайынц ӕмӕ ма сыл тыхджын къӕвдаты лӕсӕнтӕ куы бафтынц, уӕд адӕм сӕ хъуырмӕ свӕййынц. Донивылдты арӕх бахъыгдарынц цӕрджыты. Афтӕ уыд Хъӕдгӕроны дӕр. Цӕугӕдон ракалд йӕ былтӕй ӕмӕ аласта хидтӕ, ӕрбасатар кодта фӕндӕгтӕ. Хъӕуы уынгты та цӕугӕ нӕ, фӕлӕ ленк кӕнын бахъуыд. Уый зонгӕйӕ ныртӕккӕ специалисттӕ Хъӕдгӕроны райдыдтой доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ. Хъавынц афоныл фӕуын. Сыгъдӕг кӕнынц доны фӕрстӕ ӕмӕ сӕ дуртӕй фидар кӕнынц. Уӕдӕ донвӕд дӕр хъуамӕ фӕарфдӕр уа. Уый фӕстӕ йын йӕ былтӕ бетоны бын хъуамӕ фӕкӕной. Цӕгат Ирыстоны экологи ӕмӕ ӕрдзхъахъхъӕнынады министрад амындӕй цӕуынц былгӕрӕттӕ фидар кӕныны куыстытӕ. Ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц Хӕзныдоны, Хӕтӕлдоны ӕмӕ Хъӕдгӕроны. Ацы аз куыстытӕ иууылдӕр конд фӕуыдзысты. Ныридӕгӕн Суададжы цӕугӕдоны фӕд ссыгъдӕг кодтам дуртӕй. Ахӕм куыстытӕ ма фидӕны бакӕндзыстӕм Къора, Дур-Дур ӕмӕ Пысылмонхъӕуы. Чысиаты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕлд бӕстыхӕйттӕ хаст уыдысты паддзахадон программӕ «Экологийы азы» фӕлгӕтмӕ. Куыстытӕ бабар кодтой Инжстройконтролӕн. Специалисттӕ архайынц объект афоныл раттыныл. Фӕлӕ уый сӕ куысты хӕрзхъӕддзинадыл нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын ӕрдзон уавӕртӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц. Ныртӕккӕ ауазӕны дӕргъ ӕртӕ километрӕй фӕфылдӕр. Эксперты ныхӕстӕм гӕсгӕ, дамбӕ суыдзӕн фондз азы фаг. Ацы куысты мидӕг боныхъӕд къӕвда куы уара, уӕд нӕ, нӕ куыстытӕ бауромӕм, бетоны хабӕрттӕ бауромӕм, фӕлӕ мӕнӕ арматурӕ быйынмӕ еус куыстытӕ нӕ лӕууынц, ома ӕнцад нӕ лӕууӕм, къӕвда дӕр нӕ нӕ уромы. Бырутӕй цы бетон ӕрбаласынц, уыцы бетонмӕ бон раздӕр дзырд ӕрцӕуы ӕмӕ сын фӕзӕгъӕм, минус уыдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕркӕсӕм ӕмӕ гыццыл уӕлдайджынтӕ йӕ фӕэт кӕнӕм, фидардӕр кӕнӕм. Хъӕдгӕроны цур куыстытӕ сӕрдӕй нырмӕ Хъӕдгӕроны цур куыстытӕ сӕрдӕй нырмӕ нӕма банцадысты. Ныртӕккӕ донӕмвӕззад у ныллӕг, уый фадат дӕтты донвӕд ноджы арфдӕр фӕкӕнынӕн. Хъомысджын техникӕ кусы райсомӕй раджы ӕмӕ изӕрдалынгтӕм. Специалисттӕ зӕрдӕ ӕвӕрынц, доны былгӕрӕттӕ фидаргӕнӕн куыстытӕ адӕмӕн кӕй фӕпайда уыдзысты. Цӕрджытӕ дӕр сулӕфыдысты. Донивылд сӕ раздӕрау сагъӕсы нал ӕфтауы, уӕдӕ-иу быдыртӕ дӕр ивылд уылӕнты хъуыры нал аирвӕздзысты. Брытъиаты Феликс, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.